Tei joto rangchakni takhuk sono ani kha kaham tei chobani chibai. Tini belai khe kaisa ani life ni ba ani sak baithang tei as a candidate tini ang ani casting rwkha. Ani taklaini vote chini next generation ni bagwi taklaini vote save TTAADC tei chini bubagrano phan kwrak khlainani taklaini ani vote. So ang tini belai khe proud feel khaio as a khoroksa bubagrani chongjak candidate hisabe ang tini ani nijeni vote ang niji ma rwkha, ma rwkha, ang abo bagwi belai khe tongthogo. Tei hasteni joto lukurokno obono koinai, norokni kwthar vote abo chini dopha ni mwthangjaknani tei chini TTAADC naraknani tei chini bubagrano phan kwrak khlainani. Aboni bagwi hasteni joto luku tei ani specially 16 Mandai Nagar Pulinpur TTAADC constituency ni joto lukurokno ani kha kaham tongnai. Tei norokbo omo hai kheno ang rwma hai kheno norokbo chini Andhra Somari o vote rwui chini bubagrano tei Tiprasa dophano mwthangwi narwkna bagwi nini kwthar vote bo rwnani wngthung. Hambai.